podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo, siwmai a chroeso I Pennod arall o bodlediad Rygbi Cymru. O bosib y podlediad mwyaf pwysig yn hanes y podlediad. Odi mae wedi bod yn wythnos gythryblus arall y myd Rygbi Cymru. Mae'n teimlo fel bod ni fan hyn bob wythnos ar hyn o bryd. Ond dwi'n falch iawn gweud bod fi unwaith eto yn cael cwmni Nick. Noswaith dda, Nick, siwmai, sy'n wyt ti? A, wel, ie, yn I lawr yn nitty-gritty mae'n bach, ond sut wyt ti'n cadw? Dwi'n okay. Just fod bod, fel arfer, lot o drama yn y byd rygbi yn Nghymru. Odi yn wir. Ond cyn bod ni'n mynd ymlaen I drafod Rygbi Cymru, fi am eiliad, yn mynd I roi plug I Nick a fi. Dwi'n mynd gwybod os oeddech chi wedi gweld erthigol ar lingo T60, lingo newydd, erthigol yw papur newydd, cylchgrawn I ddysgwyr, a dwi'n falch gweud bod ni wedi cael yn holi yn cyfweld am yn hanes ni'n rygbi ar podlediad ac ati. Felly, os chi awydd darllen y cyfweliad hynny, mae fe I gael ar I gwefan nhw. A byddwn ni hefyd o hyn ymlaen, felly, yn wneud gair yr wythnos I ddysgwyr sy'n gwrando ni. Felly, noswaith dda, siwmai, bore da, dibynnu ar amser y diwrnod. Felly, o'n i'n meddwl Nick I ddechrau'r gyfres yma o gair yr wythnos, hyfforddwr, coach. Achos dwi'n credu, mae'n air byddwn ni'n defnyddio tipyn yn ystod y podlediad. Dwi'n siŵr dwi'n sôn lot am y fforddwr heno. Yn union. Prif hyfforddwr. Wel, ie, prif hyfforddwr, head coach, yn rhaid, bydd tipyn yn drawd. Felly, ar y nodyn yna, Cymru yn colli pedwerydd ar 10 gêm o'r fron allan yn Rhufain penwythnos diwetha, oedd bach o hyder yn y ddau, ond fi'n credu o'n I bach mwy hyderus na ti, Nick. Beth oedd y golled yna yn troi allan I fod, oedd gêm ola Warren Gatland fel prif hyfforddwr Cymru. Be wneud I'r newyddion hynny I ddechrau gyda? Well, just y ffaith, dwi'n eisiau sôn lot amdano y gêm, oedd just mor diflas, really, a'r siomedig. Ffordd yn ei chwarae, yn ei ddim yn dechrau chwarae, dyma chwarter olaf. A dwi'n just meddwl, mae'n amser I cael rhyw fath o newid, cael rhyw fath o llais neu lleisiau newydd yn helpu y chwaraewyr. Maen nhw gweithio'n galed, ond ar hyn o bryd o dan Gatland a crew, just ddim wedi bod yn llwyddiannus, a just y ffordd yn ei chwarae hefyd. Cynllun fydden ni trio defnyddio ddim yn digon da am rygbi rwan. O, mae'n ddiddorol, achos dwi'n un peth, dwi'n eisiau sôn gormod am y gêm, ond un peth dwi eisiau sôn am yw I fi oedd hyfforddwyr yr Eidal wedi meistroli gêm plan gymaint gwell na Cymru. Oedd yn amlwg bod nhw wedi edrych ar y tywydd, a wedi'n addo glaw, a wedi penderfynu reit. Dyma fel ni'n ei chwarae'r gêm. A beth nad oedd y chwaraewyr oedd stico i'r cynllun hynny o'r funud gyntaf. A I fi oedd Cymru, oedd e ddim fel bod yr hyfforddwyr wedi rhoi unrhyw fath o gynllun yn ei le, oedd e'n twmlo yn ddi-fflam, yn ddi-fflach, oedd e'n twmlo'n berfformiad fflat iawn. Ac I fi, ar amseru felly, fi'n mynd gwybod dwi'n gwneud ar amseru, achos pam byddai ti'n cael gwared yr hyfforddwr yn ganol pencampwriaeth, ond be bynnag oedd yn digwydd ar ôl y golled yr Eidal I fi, dyma fydde cyfnod twrnament diwetha Warren Gatland fel prif hyfforddwr. Ac wrth gwrs, mae'n fel edrych o'n ôl ar ei orfa fel hyfforddwr Cymru, Nick, fel sut fydde ti'n rhoi... Newn ni edrych ar ddwy gyfnod gyda'i gilydd, achos dwi'n credu un peth sy'n amlwg gyda Warren Gatland fel hyfforddwr yw mae wedi cael 2 gyfnod
gwahanol iawn. Felly, hytrach am ni'n mynd the golden years a the doomed years, newn ni edrych arno fe, fel un swydd mewn ffordd de. Hapus, dyn ni'n meddwl beth mae Gatland wedi wneud i rygbi yng Nghymru ar y Dwi'n cyfan meddwl er efo y chydig diweddiol. bach o'r amser wan. Mae'n amser, mae pob peth yn rôn dydy. Ond gobeithio fydd bobl yn gallu edrych yn ôl ar y gyfnod Warren Gatland gyda Cymru. Am just y ffaith mae wedi bod mor llwyddiannus hefyd. A gai just herio rai bobl. Bobl fel Gwyn Jones yn wastad ddim wedi licio Gatland yn bendant. A just mae wedi fath o rhoi lot o llwyddiant i ni fel Cymru, a mae rhaid i bobl cofio hwnna. Dim mor llwyddiannus am y cyfnod, yr ail cyfnod, ond ffaith dyn ni wedi ennill Grand Slams, wedi bod yn y round gerddafynol, dwy waith yn cwpan y byd. Mae rhaid deud, chwarae teg i fo a be dyn ni wedi wneud yn y cyfnod yna. So fel ydych chi'n deud, ac hefyd, a o dod i fewn, a wnaeth ni'n mynd curo ennill y grŵp yn Ffranc, a colli yn erbyn yr Iannin, ond ni ddim yn disgwyl mynd trwy, pan oedd ni'n mynd i fewn i'r cwpan y byd, pawb yn disgwyl ni dod trydydd neu pedwerydd yn y grŵp. So, ond wrach honno oedd yr amser y dweud, diolch, ti wedi bod i fewn fel caretaker, right, gan i penodi rwan am y dyfodol, ond hindsight yw hwnna, yndi. Wrth gwrs, a dyna'r peth ynddo, fel i fi, dim Gatland oedd y person iawn i ddod nôl pan gyda nhw wared ar pifag. Oedd e'n twmlo bach o rush decision, penderfyniad wedi wneud yn fyrbwyll i panic o mae Gatland yng Nghymru yn wneud bach o punditry, gen i fe mewn fel prif hyfforddwr. I fi, tasa wedi gadael ar diwedd i gyfnod cyntaf a di mynd i fyw yn yr haul yn Seland Newydd, bydde rhan fwyaf, bydden ni'n gweud bod 90% o gefnogwyr Cymru yn ei roi fe'r pedestol fel mae cefnogwyr Man United yn neud yn y pêl drod a Sir Alex Ferguson. Mae beth nath yn y cyfnod cyntaf yna i Gymru, fi'n credu gath e'r cefnogwyr i gyd i gredu eto bod ni yn heiddi bod ar y top table, a bod ni'n gallu cystadlu gyda'r gyrraeon. Fi'n gwybod gurodd y byth o Seland Newydd, ond dyw hwnna ddim yn trend lot o fforddwyr Cymru wedi gwneud erioed, felly dyw hwnna ddim yn rhywbeth i fod yn anhapus am. Ond pan gymerodd yr swydd eto, i fi oedd yn twmlo fel, oedd rygbi wedi ddatblygu, ond oedd ei steil a'r ffordd oedd eisiau chwarae rygbi heb. A oedd e'n, a hefyd y chwaraewyr Cymru wedi newid, fel rhaid ni gofio pan ddath e mewn, oedd da fe oes air rygbi Cymru ers y tro cyntaf y 70au, oedd ni chwaraewyr oedd yn cystadlu i fod mewn tîm y byd. Petai na World 15, bydde rhai o chwaraewyr Cymru byd hynny wedi bod yn y tîm. A fi'n credu fel, bod gyda ni ambell i seren nawr yn y tîm, does dim dan ni'r un falle asgwrn cefen i'n chwaraewyr, o ran safon y chwaraewyr falle dan ni yn y cyfnod cyntaf. Ond yn sicr, fel prif hyfforddwr, dwi'n credu dylsen ni fod yn falch bod wedi dewis Cymru a bod wedi gwneud beth nath yn y cyfnod cyntaf, achos oedd e ddim wedi gweithio fe'n Iwerddon, oedd e ddim yn wedi gweithio wedyn na. Ni'n hynod o falch o'i gyfraniad rygbi yng Nghymru, a teimlo bach yn drist bod wedi gorffen fel mae wedi wneud. Achos mae'n edrych yn wath nawr, fi'n credu na beth yw yn ei gyfanrwydd. Pob lwc i fo a'r teulu yn y dyfodol hefyd. Yn union, ie. Lot o chwaraewyr yn dod mas a'i longyfarch yn wedi go tu allan i Gymru, a pob lwc iddo fe yn be bynnag mae'n penderfynu wneud. Ti'n gobeithio gymaint eitha hoi bach, mae'n heiddi hoi. Mae wedi bod dan bwysau ers tipyn o amser nawr. Ond wrth gwrs, dim Warren Gatland yw'r unig hyfforddwr i adael i swydd yng nghanol y twrnament. Mae'r newyddion wedi torri heddi ar dydd Iau y 10 bod Rob Hawley
wedi cael ei ryddhau o'i swydd fel hyfforddwr ymosod. Um, Os angen i ni banic o bod ni wedi cael gwared ar 2 hyfforddwr ymosod o fewn mis? Dim i fi, herwydd y ffordd mae ymosod wedi bod. A'r pryd ti'n meddwl am Warren Gatland, ti'n meddwl am Rob Hawley, mae'r ddau mynd efo'r gilydd. A mae'n mynd i sôn am pwy sy'n dod i fewn a pwy sy'n dod i fewn y dyfodol hefyd. Mae rhaid i cael chydig bach o clean sweep. A felly, mae'n newid cymryd drosodd fel y fforddwr ymosod yn do. So dwi'n yn gwybod beth i sefyllfa efo fo. Oherwydd y prif swydd o, pan oedd o'n cael y Pennod, yw gwneud rhyw pathway rhwng chwaraewyr ifanc trwad i tîm cyntaf. So dwi'n yn gwybod os dwi'n mynd i cario ymlaen efo hwnna, wrach mae hwnna'n dod allan. A gael jyst dweud hefyd, mynd yn ôl at Gatland, fel dwi'n deall, mae wedi ymddiswyddio. So fel dwi'n deall, dwi ddim yn mynd i costio'r undeb arian. Dwi jyst dweud bob clod i fo am wneud hwnna hefyd. Mi fysol o gallu aros a cael payout mawr. Miliwn o bunnau. Yn sicr, mae hwnna'n rhywbeth i gamol am i'w wneud. A mae hefyd felly, pan fydd y chwilio am brif hyfforddwr nesaf Cymru yn, mae'n siŵr wedi dechrau, ond pan fydd e'n cyrraedd pwynt i bod nhw'n barod i benodi, mae'r ffaith felly bydd yna chydig o arian yn y pot i'r apwyntiad hynny, felly i dalu nhw allan o cytundeb yn sicr o fydd i'r tîm, i'r bwrdd ag ati, ond can weld, wrth gwrs, mae yna benodiad dros dro wedi cyhoeddi. Ddiddorol iawn, Matt Sherratt, prif hyfforddwr Caerdydd, yn cael ei benodi fel hyfforddwr Cymru am y 2 gêm nesaf, ond wedyn heddi, coeddiad yn dod bod yn rhywbeth estyniad gyda Gaerdydd. Felly mae wedi bod yn wythnos brysur i Sherratt o arwyddo cytundebau, ond be wneud i o'r penodiad yma, Nick? Mae'n hyfforddwr o ran steil, dra gwahanol i beth oedd Gatland yn cynnig o'r prif hyfforddwr. Wel, o be dwi wedi clywed a y ffordd mae'n siarad, mae'n mynd i gwella yr amgylchfyd gwaith, yr awgrych yn y carfan. A dyna be maen nhw eisiau ar hyn y bryd. So gobeithio, a hefyd, maen nhw'n sôn mae'n da reoli dynion, ac hefyd mae'n technical coach dda hefyd. Os gen i ddim llawer o amser rwan cyn y gêm yn erbyn y Iwerddon, ond jyst gobeithio codi teimlad y carfan, a gobeithio oedd ni gallu mynd allan a chwarae efo'r, a bod yn dewr yn y gêm. A os dwi'n pawb yn disgwyl ni colli, pawb yn disgwyl ni colli yn y 3 gêm. Ond jyst gobeithio gan i gallu weld chydig bach mwy. Oherwydd dwi'n teimlo, mae yna mwy yn y carfan. Dydyn ni ddim wedi bod chwarae mor dda oherwydd y ffordd ni wedi bod yn trio chwarae. Yn sicr, dwi'n cytuno ti, gyda'r chwaraewyr sydd yn y garfan, dylsen ni fod wedi cynnig mwy ar y ca yn erbyn Ffrainc a Eidal a wedi sgorio mwy o bwyntiau mewn ffordd. Mae wedi bod yn ymgyrch siomedig, ni wedi tanseilio mhob agwedd o'r gêm, ni wedi rheoli unrhyw beth yn un o'r 2 gêm, a dyna pam ni wedi cael un chwalfa erbyn Ffrainc a wedi colli i'r Eidal unwaith eto. Felly, be dwi'n gobeithio fydd Sherratt yn gallu gwneud felly yw cael y chwaraewyr i fwynhau y gêm eto. Mae wedi bod yn 15 mis nawr, hir, caled, dim fel reward i'r chwaraewyr. Mae angen iddyn nhw ddod allan o'r habit yma a mwynhau y gêm. Dwi'n gobeithio felly gwyneb newydd, gwyneb ffres. Felly rhywun sydd eisiau chwarae rygbi'n wahanol, bydd e'n dod mewn a bydd e'n cynnig rhywbeth fydd y chwaraewyr yn gallu prynu mewn do fe a bod nhw'n rhywbeth yn nhw weithio at. Yn anffodus, Iwerddon nesaf ddim y gêm ddelfrydol fel gêm gyntaf, achos
dwi'n mynd rhag gweld Cymru'n cael lot o'r bêl, ond ar yr un pryd, does dim disgwyliadau, felly mae fe bron Na, o fod yn jyst gallu mynd gweud allan a mwynhau y gêm. yn union. A hefyd, jyst mwynhau y ffaith da ni yn chwarae yn Gaerdydd. Dyn ni ddim o iddi gatre. Yn union, achos mae wedi bod yn dipyn o amser ers bod nhw wedi chwarae o flaen y dorf adre. Fydd hi'n braf gweld sut ymateb geith y chwaraewyr wrth y dorf. Fi'n gobeithio fydd yn ein croesawgar, yn un fydd yn codi ysbryd a colonnau nhw, achos fel ni wedi sôn yn aml ar y podlediad yma, diw'r chwaraewyr heb wneud dim yn anghywir. Maen nhw wedi rhoi o'i gorau ym mhob gêm, a wedi bod anlwcus falle bod yr hyfforddwyr heb wneud y benderfyniadau cywir o ran dewis tîm, ond hefyd sut i chwarae'r gemau. Mae yna 3 wedi ymuno'r carfan a 2 wedi mynd allan efo'r anafiadau. Be ydych chi'n meddwl am y 3 sydd wedi dod i fewn i'r carfan? Wel, mae'n reit diddorol y chwaraewyr sydd wedi dod mewn. Mae'n teimlo falle mai olwyr fydd nhw gyd wedi, allai yn chwarae Gaerdydd neu wedi chwarae Gaerdydd ar rhyw bwynt yn y gorffennol. Dwi'n hynod o falch gweld maswyr yn dod mewn, yn Jared Evans a Gareth Anscombe. Dim byd yn erbyn Dan Edwards a Ben Thomas, ond i fi, dyw'r arbrawf o chwarae Ben Thomas fel maswr heb weithio, a Dan Edwards falle ddim cweit digon o brofiad dy fe eto i ddechrau yn erbyn un o'r tîmoedd gorau yn y byd yn Gaerdydd yn Iwerddon. Fi'n credu byddai'r hyfforddwyr yn gofyn tipyn ohono fe. Felly dwi'n gobeithio wneith y chwarae eto yn yr ymgyrch, achos dwi'n credu bod wedi heiddi fwy o amser ar y ca, ond dwi'n cytuno oedd angen dod mewn o maswyr. Max Llywelyn yn arwen y ffordd mewn ceisiau yn y Gallagher Premiership y Lloegr. Oedd yn anhygoel bod yn y garfan i gychwyn gyda, felly dwi'n falch i weld ein dod mewn hefyd. Dwi yn teimlo falle chydig o drenu dros rhywun fel Eddie James a Joe Roberts fel y disgwyliadau nawr. Dwi'n credu mae Ben Thomas fydd yn symud i'r crys i'w doeddech, dyna ni mae'n wario Gaerdydd. Felly dwi'n gweld hynny'n digwydd yn y crys 12. A wedyn, dwi'n cymryd fydd Max Llywelyn yn dechrau hefyd, achos mae fe yw'r chwaraewr mewn ffôrm ar hyn o bryd. Ond dwi'n yn gwybod, byddwn ni wedi licio cryfhau'r ail reng. Dwi'n teimlo bod ni chydig yn wan yn yr ail reng. Fel, dim byd erbyn Teddy Williams a Daf Jenkins, maen nhw wedi unwaith eto wedi rhoi y gorau, ond a Will Rowlands hefyd. Dwi'n gwybod, ni'n colli brwser fel rhywun i wneud y gwaith caled a ni'n gweld. Felly, dyn ni wedi hoffi gweld lle fwy o chwaraewyr yn cael ei ychwanegu i'r garfan. Felly dwi'n disgwyl rhyw fath o i Thomas Williams, Gareth Anscombe dechrau efo'r gilydd. Max Llywelyn yn dod nôl i'r tîm sydd yn dechrau yn erbyn Gwyddelod. Jyst y ffaith maen nhw wedi chwarae efo'r gilydd o blaen, a maen nhw'n gwybod be mae Matt Sherratt yn eisio. Cos maen nhw wedi gweithio efo cyn pan oedden nhw efo'r Gaerdydd. Yn sicr, a dwi'n credu, dim bod fi am eiliad yn rhagweld ni'n curo Iwerddon, ond os ni eisiau bod yn gystadleuol yn erbyn nhw, dwi'n credu fydd cael partneriaethau sy'n nabod i gilydd dda mewn sefleoedd allweddol fel yr haneri, fel y canolwyr, bod ni'n cael pobl sydd wedi chwarae gilydd o blaen, i ni gallu cadw'n dyn, ond hefyd trio lledu'r bêl, achos mae sgellwyr da dyn ni, dim ond bod nhw'n wedi cael cyfle i weld y bêl eto, felly yn sicr, ddiddorol gweld be fydd Sherratt yn medru wneud gyda nhw o fewn wythnos a hanner. Ond mae'n gyfle iddo fe, mae'n gyfle,
Dwi'n credu bod yn gyfle da iddo fe, ond hefyd i'r chwaraewyr. Bydden nhw'n cael y cyfle dwi'n credu i expreso hynny fel maen nhw eisiau. A dyna fel cyfnogwyr i ni wedi gofyn am o'r cychwyn. Felly y gobeithio nawr bod ni fel cyfnogwyr hefyd yn gwneud yn rhan yn cefnogi y chwaraewyr fydd yn cael ei dewis ar y ca. O ti wedi meddwl am fath yn o flaen y gwasg, a ddabi ti'n i dweud, mae chydig bach o broblem, oherwydd dyn nhw'n mynd i edrych wan am hyfforddwr newydd ar ôl permanent coach, ond y ffaith dyn ni ddim wedi penodi'r cyfywyddwr rygbi neu cyfywyddwr y perfformiad, sydd chydig bach yn problem, cos maen nhw wedi dweud maen nhw eisiau penodi rhywun, ond jyst y ffaith mae yna neb yn lle, oherwydd bydd yr cael rhywun i fewn sy'n rhan o broses i penodi rhywun a gallu gweithio efo'r hyfforddwr newydd yn y dyfodol sy'n mynd i bod yn pwysig. So mae'n chydig bach yn problem dwi'n meddwl, ffaith ni sgennydd i ddim cyfywyddwr rygbi yn ei lle yn barod. Ond sicr, mae hwnna yn mynd i beri problemau, a y tebygolrwydd yw nawr, mae'r prif hyfforddwr fydd yn cael ei penodi'n gyntaf, ond efallai wedyn bydd y modd bod y prif hyfforddwr yn gallu cyfathrebu pa fath o gyfarwyddwr mae fe eisiau yn ei le, felly bod nhw'n gallu cydweithio. Ond mae'r penderfyniadau mae'n cymryd gormod o amser, a dwi'n credu mae'n mynd i fod yn diddorol gweld be fydd dyfodol Aberteirini yn hyn i gyd, achos mae wedi cael fwy nag un cyfle le mae Gatland wedi cynnig i ymddiswyddiad ar amseru gwell a heb i gymryd e. Nawr mae'n cymryd yn ganol y chwe glad. Mae'r holl beth just... Dwi'n gwybod yw'r gair, dwi'n mynd eistedd yn iawn gyda fi. Os mae yna broblemau ar y ca, ond mae gymaint o broblemau dyn ni oddi ar y ca sy'n gwneud pethau edrych gymaint gwath. Unwaith bydd y prif hyfforddwr yn ei le, mae angen i ni fynd i'r afel a hynny a dechrau eto, achos dyw hwn ddim wedi gweithio yn fy marn ni. Cyn bod ni'n symud ymlaen i drafod y penwythnos, ble ni'n cael gemau rhanbarthau unwaith eto. Fe drafodwn ni'n lluniau pwy byddai ti'n hoffi gweld yn cael y swydd. Nawr, mae yna 3 enw yn cael ei daflu o gwmpas yn Czechau sydd gyda Caerlir ar hyn o bryd, ond sydd wedi gweud bod yn gadael ar ddiwedd y tymor, a sydd wedi gweud bod y diddordeb gyda fe yn swydd Cymru. Mae Smith sy'n hyfforddi yn Glasgow ar hyn o bryd, a Simon Easterby wrth gwrs sydd yn brif hyfforddwr dros dro Iwerddon, tra bod Andy Farrell yn gwneud ei waith fel hyfforddwr llewod. Os gyda ti ffefryn o ti'n ysgwyd y ben, ddim eisiau un o'r tri. Dwi'n licio Czechau. Na, dwi'n gytuno. Dwi'n drosodd pan oedd y ffordd i Australia. So dwi ddim eisiau fo. Dwi'n licio Franco Smith. Dwi'n gwir, mae'n profodol. Mae gen fo wedi... a be mae wedi wneud efo Glasgow sy'n rhaid camol hwnna. A hefyd, Simon Easterby, ffaith mae wedi chwarae yn Nghymru, mae'n dal yn byw yn Cymru fel dwi'n deall. So, un o'r ddau fyswn ni'n hapus efo. Ie, dwi'n cytuno gyda. I fi, dyw Czechau, dyw bersonoliaeth ddim yn gweithio. Mae'n debyg iawn i Eddie Jones o ran personoliaeth, le mae popeth dan o fe yn hytrach na y tîm a beth sy'n gwneud y ca. Ac odi ar y degau, mae'n dda cael hwnna, ond dwi'n credu mae angen i ti roi lle i'r chwaraewyr hefyd, dylse'r straeon ddim fod amdano ti. Fi'n cytuno, mae beth mae Smith wedi wneud yn Glasgow yn ddim byd llai na gwirth mewn ffordd, achos mewn oes lle mae Leinster yn gallu chwarae 4 tîm a ennill y gyngred. Mae'r ffaith bod e'n dim yn unig yn gystadleuol gyda Glasgow, ond hefyd yn ennill y gyngred yn gweud y cwbl amdano fe. Ond dwi'n credu, gan ei fod e'n byw yng Nghymru, gan bod wedi chwarae gymaint o rygbi proffesiynol yng Nghymru, Simon Easterby bydde'n
ffefryn i fod yn brif hyfforddwr. Dim ond os byddai'n deall y gêm yng Nghymru a bydde fe falle yn sloto mewn yn reit hawdd i'r rôl hynny. Y peth yw, a dwi am adael i swydd gyda Iwerddon i fod yn brif hyfforddwr yn enwedig os fydd e'n ennill y camp lawn gyda Iwerddon eleni, a fydd hwnna'n hyndrant, dwi'm yn gwybod, ond mae'n braf gweld enwau mawr a cyfarwydd gyda diddordeb yn y swydd, achos dim swydd hawdd fydd hon i dy pwy sy'n dod mewn nesaf. Rhywbeth positif am tîm sy'n cynrychioli Cymru. Mae tîm o Dan Ugain wedi ennill gêm o rygbi. A pob clod yn nhw, tro cyntaf, dwi'n meddwl, wedi curo oddi gatref a noswen yn Treviso. Tro cyntaf, dwi'n meddwl, ers 2021. Roedd yn lwcus yn y diwedd ar ôl cael 2 cais chalked off, a disgyblaeth drwg ddari nhw just wneud digon i ennill. So, ond felly, bob llongyfarchiadau i dîm ifanc. Na, yn union, dyna beth oedd e'n, nes i wylio'r gêm ar y teledu nos Wener, a oedd hi'n tipyn o relief gan nhw dros yr unell. Mae rai fi gyfadde, o'n i'n meddwl bod y dathliadau ychydig dros y top o feddwl fel ennill yn o'r gêm, a mae cicio'r Eidal yn methu'r gic oedd yn hytrach o fod Cymru di dal mlaen, ond fel ti'n dweud, pan ti'n ennill gêm oddi cartre am fynyddoedd, pan mae'r foment na'n cyrraedd, ti'n mynd i wneud y mwy ohono fe. Na, ond chwarae teg iddyn nhw, maen wedi gweithio'n galed, a ni wedi bod yn sôn ar y pod bod agwedd y chwaraewyr a agwedd yr hyfforddwyr i weld gymaint mwy proffesiynol eleni, a maen nhw wedi cael i gwobre mewn ffordd am dangos y proffesiynoldeb na, yn curo'r Eidal oddi cartre. Mae hwnna ar y gyfle iddyn nhw adeiladu ar y perfformiad yma, ar y canlyniad yma, a symud ymlaen yn y rowndiau nesaf gyda Iwerddon a'r Rodney Parade wythnos un os Wener, sef yr unfed a'r 20. A fydd Gwyneb cyfarwydd yn y dorf, ond felly ni drafod hynny wythnos nesaf cyn y gêm hynny. So, wrth gwrs, mae'n ben wythnos, dim rygbi rhyngwladol, ond mae dal i fod rygbi gyda ni. Yn dechrau nos Wener, dydd San Ffolant, a fydd hi'n noson gariadus i'r gweilch, croesawu Leinster, ond Leinster heb Jody Barrett. Dwi'n gwybod oedd yna lot o obeth wrth Lance Bradley, y bydde Barrett, felly oedd ni'n gweld yn rhannu ar X. Ond chi eisiau gweud wrth plant chi bod chi ddim wedi mynd yn y weld Jody Barrett yn chwarae, ond yn ymffodus bydd neb yn gweld Jody Barrett yn chwarae nos Wener yma, gan bod o ddim yn y garfan. Wyt ti eisiau rhoi plug i dy gyfweliad gyntaf, Nick, neu ti eisiau siarad am y gêm? O ie, diolch am yna. Diddiorol iawn, jyst sôn am y symud o'r Swansea.com i'r San Helen, a sut mae hwnna mynd i datblygu rwan. Mae'n symdio fel reit cyffroes, dweud y gwir. Dwi'n meddwl mae pawb sy'n cefnogi y gwylch yn edrych ymlaen. Yn bendant, mae'r disgwyliad mae bydd y torf yn dechrau codi eto. A dwi'n meddwl, dwi'n cytuno hefyd. So, na, ac un peth arall, ni ddim wedi sôn, ar ôl bob dim sydd wedi digwydd, oedd o'r un newyddion positif eraill yn dod allan ar dydd Gwener, ffaith mae'r cynllun rhwng y 4 clwbiau proffesiynol, bynnag eisiau galw nhw, bron wedi cael ei arwyddo. Mae'n jyst y ffaith mae'n gorfod mynd o flaen bob bod, dwi'n meddwl rwan, sy'n stopio fo. So mae pawb yn gwybod, mi fydd a 4. Mae hwnna'n pwysig hefyd. Bydd bynnag bobl mae Sam Warburton yn deud a ysgrifennu yn y papur newydd, mae yna 4. So mae rhaid i fynd tu ôl i heini rwan. A wedyn mae yna mwy o bres, mwy o arian i trio codi
y dyfder y carfan am pob un. So dwi'n edrych ymlaen i gweld beth sy'n digwydd yn y misoedd nesaf am hwnna hefyd. Yn wir, yn wir. Felly, i unrhyw un sydd heb glywed cyfweliad Nick gyda Lance, mae fe ar dudalennau cymdeithasol yr Osprey Erie. Mae werth gwrando arno fe. Mae fe'n yn siarad yn reit onest am yr hyn sydd angen gwneud a sut i wneud yn San Helen a hefyd gobeithio gyda'r rhanbarth. Fel ti'n sôn, mae'r ffaith bod gyda ni bedwar rhanbarth yn rhywbeth ni'n adeiladu ar. Mae gwell cyllid gyda'r hyfforddwyr i weithio gyda a gyda'r tîm oedd recrwtio. Felly mae hwnna'n beth calonogol nawr. Y gobeith yw bod yr holl bethau positif yma yn troi mewn i ganlyniadau. Ond wrth gwrs, does dim tasg anoddach na gwynebu Leinster yn y URC ar nos Wener ac bod Leinster heb eu ser rhyngwladol, mae tîm nhw dal yn edrych yn gryf i weid y lleia, Nick. Bendant. Dwi'n gwybod Joe di Barrett ddim yn chwarae, A.G. Snyman ar y fainc. Mae yna bobl fel Max Deegan a Luke McGrath sy'n gallu darpau rheolaeth ar arweinydd y gêm. Mae yna hefyd chwaraewyr ifant a talentog sydd wedi bod yn seren i tîm o dan 20 fel Charlie Tector, Andrew Osborne. Ond i gweld, dwi'n really cyffroes am y gêm, dwi'n really edrych ymlaen am y gêm. I gwylch, mae'n prawf. Os ni eisiau bod yn yr 8 olaf, diwedd y tymor, mae rhaid ni dechrau cael rhywbeth allan o'r gemau fel hyn. So, dwi'n hapus mae Ben Warren a Sam Parry yn ôl o Garfan Cymru, a mae Sam Parry yn dechrau fel bachwr. A dwi'n edrych, fel dwi'n dweud, dwi'n edrych ymlaen at y gêm, a chyfle i bobl fel Ruben Morgan Williams, Kieran Williams, James Fender, Morgan Morris, i dangos maen nhw dal o gwmpas a gobeithio wrach bydd bynnag gael eu penodi i'r prif hyfforddwr Cymru. Mae yna rhywbeth i trio amdano wan. Rwy'n fel Morgan Morris, sydd bennych chi'n meddwl am Morgan Morris, oedd o ddim mynd i bod yn y carfan efo Gatland yn rhedeg y tîm. So mae yna cyfle i fod, hang on, mae gen i ail gyfle rwan. Os, dyna'r peth. Mae'r auditions yn dechrau nawr y chwaraewyr yma i gyd sy'n credu felly bod nhw'n heiddi bod yn y garfan. A bydd na, fel ti'n sôn, pan fydd y prif hyfforddwr newydd yn ei le, fydd wrth gwrs yn eisiau chwaraewyr gwahanol. Mae Ffala Ta wedi bod yn was gwych, ond dyw e ddim yn mynd yn ifancach. Wedyn mae Morgan Morris yn gorfod rhoi law fyny a mynd dywysiau fi de. Dwi'n barod am y cyfle. A mae'n mynd i fod, yn sicr, gyda'r popeth yn digwydd wythnos yma, o bosib mae'r wythnos orau i chwarae Leinster, achos bydd chwaraewyr y gwerch yn gwybod, os oia i berfformiad mewn, does dim byd yn stopio fi fod ar yr awyren i Japan yn yr haf. Wrth gwrs, mae lot o rygbi i chwarae rhwng nawr a'r haf, ond mae fe'n dechrau nawr. Penwythnos hyn yw'r cyfle cynta i ddangos beth ydych chi gynnig i'r hyfforddwyr. Ac mae pobl yn ag sy'n eisiau'r swydd yn mynd i fod yn gwylio carfannau rhanbarthau Cymru nawr. Ac mae nhw'n mynd i dechrau paratoi mynd reit. Os gai i gyfweliad am y swydd, dwi'n mynd i weid hyn a hyn, am y chwaraewr hyn a hyn, i helpu'n achos i. Felly, wrth gwrs, mae'n gyfle gwych. A dwi'n edrych mlaen i'r gêm. Gobeithio fydd hi'n gêm gystadleuol. Fi'n credu os oes rhywun yn gallu mynd â Leinster yn ddwf mewn gêm y gwelch yw maen nhw'n gwybod sut i giro'r cewri. Ond wrth gwrs, gam ni ar y gwelch, pwt y newyddion wythnos ma bod Owen Williams yn gadael y rhanbarth ar ddiwedd y tymor ac yn mynd i chwarae Nice yn Ffrainc, dwi'n credu? Yndi. I Nice, dwi'n cymryd mai cwbl o flynyddau yn yr haul yn mwynhau is-adrannau Ffrainc fydd ei Owen Williams yn 32 nawr, 8 cap. I fi felly, neu chwaraewr sy'n erioed di cyrraedd i botensial. Wastad
y what if cwestiwn am fi'n credu. Mae wedi bod yn dda ym mhob man, ond samo, i fi, mae rhywbeth ar go... Dwi'n cweith i gyrraedd yr uchelfannau dylse fe wedi. Na, na. Dwi'n meddwl, mae'n wedi cael capiau, so mae'n gallu mynd edrych yn ôl pan mae yn gorffen yn dweud, well, pob brodyr yn wneud hwnna, ond dim quite digon dda i cyrraedd i'r real top standard. Ie, dyna dwi'n credu, fel a dwi'n credu fydda i'n edrych ar ero hefyd, yw bod e'n cweit i cyrraedd y top falle le o'n i wedi disgwyl i weld e, ond rhywun peth pob lwc iddo fe um, yn ei symud i Ffrainc, a pwt arall o newyddion o'r gwerth wythnos yma yw Jack Walsh, dechrau fel cefnwr nos yfory yn chwarae hanner canfed gêm dros y gwylch. Chwaraewr sydd wedi tyfu mewn i'r garfan, sydd wedi tyfu mewn i'r rhanbarth, a falle ar ôl bach o nerfusrwydd yn ei gyfnod cynnar gyda'r gwelch, i weld yn elfen bwysig o'r tîm bellach, Nick. Ydy, mae wedi bod arweinydd dda. Y ffaith mae'n gallu chwarae fel maswr neu cefnwr, ar hyn o bryd mae'n neud dda fel cefnwr. Mae'n cadw Max Nagy a Iestyn Hopkins allan o'r tîm, erwydd mae'n chwarae mor dda. Ond, just mynd yn ôl at Owen Williams rwan, dwi'n just gobeithio mi fydd rhywun efo profiadol yn dod i fewn i helpu fo am y tymor nesaf a rhannu y swydd fel maswr. Mae eisiau rhywun yn y carfan a rhywun ymarfer efo fo bob dydd i helpu fo a datblygiad fo. A mae'n siŵr mae Gwylch a Lance yn gwybod hynny, I'm siŵr maen nhw'n trio'r yn galed rwan i cael rhywun a perswadio rhywun i ymuno'r Gwylch blwyddyn nesaf. Yn sicr, dwi'n credu mae'n ddiddorol ti'n sôn am master profiadol. Mae'n rhywbeth tebyg, dwi'n credu fydd y Dwayne Peel yn dymuno falle cael yn y Scarlett hefyd sy'n chwarae Brandis Sadwn allan yn Munster. Unwaith eto, gêm galed iawn i'r rhanbarth odi. Debyg iawn i Leinster, bod i'r ser rhyngwladol nhw ddim yna. Mae'r talent gyda'r hyfforddwyr i ddewis o'i carfan nhw yn wych. Diddorol gweld tîm 20 Cymru wedi bod yn hyfforddi gyda'r Scarlett a'r barc y Scarlett, a Scarlett hefyd wedi bod yn hyfforddi gyda Gaerdydd yn y brif ddinas. Mae'n odd, yr holl broblemau sydd i weld yn yr undeb ac ar y ca, o dan hwnna i gyd, mae fe yn edrych fel bod y rhanbarthau'n cydweithio, maen nhw'n trial gwneud y gorau felly o'r cyfleoedd ar budget llai a ddim yn gorfod gwario arian yn rhyw training camps yn hytrach yn gweithio gyda'i gilydd. Mae'n odd gweld harmony o fewn rhanbarthau Cymru, Nick. Ydy, a dyna pan mae'n mor bwysig i cael rhywun sy'n gallu uwchwanegu ar hwnna. Pwy bynnag yn dynnu penodi fel cyfarwyddwr rygbi a prif hyfforddwr. Ni angen y system cydweithio. A mae wedi dechrau, mae yna camau bach wedi bod, ond ni eisiau adeiladu ar hwnna rwan yn y dyfodol. Yn sicr. A dyna'r peth nawr, fel bod ni'n symud mlaen o fan hyn, tynnu llinell yn y tywod i gyfieithu idiom Saesneg a bod ni'n mynd amdani reit. Ni byth yn cyrraedd y lefel hyn eto, ni byth yn 14 yn y byd, ni byth yn camu mlaen i'n wneud o fan hyn, ond yn sicr, her i'r Scarlett penwythnos yma, a os oes unrhyw un sy'n gwrando neu'n gwylio yn mynd i fod yn gwylio Castell Newydd Emlyn, dydd Sadwrn erbyn Cross Keys, fe fydd aelodau o bodlediad y Sosbans and Sidesteps. Maen nhw'n noddi'r bel a bydda i a fydd Hyw yn y gêm Dewch Daw Weid Helo. Dyn ni'n cnoi, byddwn ni'n hapus i siarad gyda chi'r cefnogwyr yn edrych mlaen am gêm gystadleuol, gêm rygbi dda, gobeithio pnawn dydd Sadwrn. Gobeithio y tywydd yn dal, ond yn sicr i'r Scarlett her yn Munster. Ti'n gwybod beth newn ni, Nick? Dewn ni nôl
i roi'r predictions ar ôl i drafod y gemau, gan bod ni ddim wedi sôn am beth o'n i'n disgwyl i'r gwerch wneud. Wedyn, nos Sadwrn, Gaerdydd allan yn Iwerddon hefyd, herio Connacht. Faint o... Wel, wrth gwrs, y gyntaf, Matt Sherratt, fe ni wedi sôn yn barod, da Cymru, ond hefyd i arwyddo y cytundeb, ystyniad yw cytundeb gyda Gaerdydd fel prif hyfforddwr. Le fydd Gaerdydd yn feddyliol yn mynd mewn i'r gêm af? Ti'n credu fydden nhw wedi gallu paratoi yn iawn am y gêm wrth feddwl popeth sydd wedi digwydd? Wel, dwi'n meddwl, mae rai wedi dod yn dysgu rai dod nôl sydd wedi bod allan yn y fyniadau. Ond mae'n wastad gêm galed yn Galway yn dydy, galed iawn. Dyn nhw ddim yn colli llawer adre, wastad gyda pac cryf a'r olwydd gweddus. A mae'n wastad wyntog yn ydy. So mae'n gêm galed, ond gobeithio fydden nhw'n gallu mynd yna a bod yn y gêm. A'r cyfle hefyd i nhw, cos fel dwi'n deall, mae Matt Sherratt yn mynd efo nhw, yn fflio droso efo nhw. So jyst i ddangos mae Mark Sherratt yn hyfforddwr dda, a mae'n heiddi ffaith y safle wedi cael efo Cymru. Yn sicr, a mae hwnna'n diddorol bod e dal yn mynd gyda'r garfan. Dwi'n credu i'r garfan, mae hwnna'n deg iddyn nhw. Mae nhw wedi paratoi gyda Matt tan ddi llun dim awr, pan mae popeth newid, bod yr hen fyd i gadael ni, mae'r byd newydd cychwyn. Mae'n diddorol meddwl, dwi'n achos mis diwetha, Gaerdydd yn cael chwalfa, wel dim chwalfa ar y sgorfod, ond colli adre i Connacht yn Ewrop, a bydden nhw'n allan yn Galway eto mis Ebrill am y rownd 16 ola yn Ewrop. Ond o edrych ar y tabl, mae Gaerdydd yn bumed a Connacht yn bedwerydd ar 10, gyda'r un faint o fuddugoliaethau a zebra. Felly, bydde popeth yn neud ti feddwl, mae Connacht bydde'n ennill. Yn sicr mae'r gêm yna i ennill i Gaerdydd, a gobeithio fydden nhw'n gallu rhoi perfformiad calonogol mewn. A wedyn, dydd Sul, prynawn dydd Sul, Rodney Parade, dan ei sang, wrth iddyn nhw groesawu Glasgow, a un o yr enwau sydd yn yr het am swydd y prif hyfforddwr Cymru, sgwni os fydd rhywun o'r undeb yn gwylio'r gêm dydd Sul, ond ni wedi bod yn sôn am Gymru yn newid y fforddwr a cytundebau ac ati. Mae cytundebau wedi bod yn y dreigiau gyda'r newyddion bod tua nawr wedi cael ei benodi yn brif hyfforddwr llawn amser. Penderfyniad iawn, Nick? Wel, fel dwi'n deall, dwi wedi darllen beth oedd nhw'n cael cyfarfod, dwi'n meddwl, bod prif weithredwr y dreigiau a y cadeirydd, a mae wedi dod drosodd i chefnogwydd y dreigiau, maen nhw'n licio ffilo tua. So mae'n cyfle i bod yn prif hyfforddwr, ac mae wedi benodi hyfforddwr amddiffyn i helpu fo, cos mae angen hwnna. Ac hefyd, maen nhw wedi deud, mae yna 5 chwaraewyr newydd ar y ffordd i fewn, a mwy i ddod, a gan gynnwys chwaraewr marquee hefyd. So gan i weld, ond ar hyn o bryd, maen nhw just eisiau bod yn cystadleuol, a bod yn y gêm tan yr 20 munud olaf. A dyna lle maen nhw. Dwi'n meddwl mae neb yn disgwyl nhw ennill, ond just gobeithio ddim yn colli gêm yn yr 20 munud cyntaf. Dyna'r peth, ynddo fe, achos be ni wedi gweld gormod o'r dreigiau eleni yw bod nhw'n cael eu chwarae off y ca yn y cwarter cyntaf, mae'n game over a mae just damage limitation. Ond i fi nôl i dy bwynt am y 5 chwaraewr, i fi, dim faint o chwaraewyr maen nhw'n cael mewn sy'n bwysig, pwy yw'r chwaraewyr, be maen nhw'n cynnig i'r tîm ac i'r garfa yma'n wahanol i beth sydd gyda nhw'n barod. Achos o bosib, bod ddim angen 5 chwaraewr arnyn nhw, dim ond chwaraewyr yn y safle iawn,
sy'n gwella beth sy'n nhw'n barod. A dyna falle i fi sy'n bwysicach na faint o chwaraewyr, ond pwy yw'r chwaraewyr a be ma nhw'n mynd i roi i ti fel, um, fel carfan. Felly diddorol gweld beth fydd yn digwydd o ran hynny pan fydden nhw yn cyhoeddi'r chwaraewyr. Wel, mae'n yma ni nawr de, fy nôl i'r cychwyn nos Wener, nos o fori, wel, ni'n recordio nos Iais, felly nos Wener. Gwylch Leinster, Nick. Pwy sy'n Wel, mynd ai? dwi'n sy'n licio deud ydy mynd i ennill, ond dwi'n just meddwl fydd Leinster just dal wedi arfer ennill. So, gobeithio gêm agos iawn, yn bendant cael pwynt allan y gêm. So, ond dwi ddim yn disgwyl ni ennill. Ie, dwi'n credu bod fi'n cytuno na ti ryw raddau, bod ennill felly yn ormod o dasg, ond bydde cael pwynt bonus neu dwy falle, achos o dan Mark Jones, maen nhw'n edrych, mae'r gwelch yn edrych fel tîm sydd eisiau chwarae rygbi. Ie, bydde pigo cwpl o bwyntiau bonus fyny yn help falle, yn ei gobeith nhw o gyrraedd yr wyth ucha nawr. Maen nhw'n bell o fod allan o ras ar hyn o bryd, ond ie, ti'n gobeithio pan ti'n chwarae Leinster yn ystod chwe glad bod gobeithio ti, ond mae'r tîm maen nhw'n gallu enwi yn anhygoel mewn ffordd. Felly ie, bod y gwelch yn cael cwpl o bwyntiau bonus, neu hyd yn oed un pwynt bonus, jyst rhywbeth o'r gêm. Just rhywbeth allan o'r gêm. Ie, mae'n rhoi gobeith i'r tîm fel cefnogwr, ond hefyd y chwaraewyr bod nhw'n gallu cystadlu, achos dyna sy'n bwysig. Ond beth ti ddim eisiau gweld yw dechreuad gwael bod Leinster yn sgorio 2-3 gais yn y cwarter awr cyntaf, a ti'n gwybod mae'n noson hir wedyn, ynddo fe? Y gêm drosodd wedyn ni. O di, yn union. Wedyn Disadwn, Scarlett, allan y Munster, chweched y seithfer yn y tabl, pwynt sy'n gwahanu nhw ar hyn o bryd. Dwi'n hapus i fynd gyntaf yn amlwg drwy'r tîmoedd heb gael ei gyhoeddi eto, ond dwi'n credu bod gobeith y Scarlett yn debyg iawn i'r gwelch. Cael pwynt bonus neu ddau yn erbyn Munster, mae'n rhywbeth wedi adeiladu ar byddwn i'n meddwl bod ni'n gallu dwy'n buddigoliaeth, ond dwi'n credu bod fi'n gofyn gormod. Felly ie, Munster i ennill, a gobeithio bod Scarlett yn gallu bod yn gystadleuol am yr 80 munud. Mae 4 chwaraewr nôl o Carfan Cymru ar gyfer y gêm, felly mae hwnna yn rhoi hwb o gobeithio. A gobeithio bydden nhw'n cael amser ar y ca. Ond ie, pwynt bonus i ddau a byddai'n reit hapus. Caerdydd? O ie, wel. Yn erbyn Connacht? Peth yw, fel fi'n gweud, mae'r ystadegau i gyd yn dweud mae Gaerdydd dylai ennill y gêm, ond dwi'n gweld y tîm cartre yn neud e. Dwi'n ofni bod pennau yr hyfforddwr wedi cael ei troi. Bach fel ddigwyddodd ar gwelch ar ddechrau tymor pan gyhoeddwyd bod Toby Booth yn gadael, pethau ddim cweit yn iawn. Rhy'n peth ar Scarlett pan gyhoeddwyd bod Wayne Pivac yn mynd i fod yn hyfforddwr Cymru. Gathen nhw dymor i anghofio. Dwi jyst yn credu fydd na rhyw y mindset anghywir yn mewn i'r gêm a bod Connacht yn ennill yn reit hawdd, dwi'n credu. Wyt ti'n gweld o'n wahanol? Na, dwi ddim. Ond dwi ddim yn disgwyl Caerdydd gael dim byd allan y gêm. Ie, na, dwi'n credu bydd Connacht yn ennill yn reit hawdd, a bod yn gwybod honest y ti. Dwi'n credu fydd hi'n bwynt bonus a noson i anghofio yn gwynt a glaw Galway i Gaerdydd. A wrth gwrs, heb anghofio'r dreigiau, yw'r ffaith bod tua cael ei benodi'n prif hyfforddwr neu fod yr hwb a'r gwahaniaeth iddyn nhw ennill adre erbyn Glasgow, Nick? Na, sgen i ddim gobaith o gwbl. Just y ffaith mae'r anafiadau hefyd, ond yn ail rhain. Ac na, dwi'n just gobeithio yn sgorio cwpl o ceisiau a Glasgow ddim yn sgorio mwy na 5 cais.
Dwi'n, yn anffodus, dwi'n credu bod fi'n cytuno gyda ti, Ric. Mae noson i anghofio, y prawn i anghofio fydd i'r dreigiau, a fydd y cefnogwyr unwaith eto, dwi'n ofni, yn siomedig gyda'r perfformiad, a bydd hi'n byd gyda nhw weiddi, a fydd hi wedi bod yn wythnos caled arall i'r dreigiau. Ond falle beth sy'n werth cofio yw dim rhain yw'r gemau ni'n disgwyl nhw ennill. Mae yna gemau eraill, mae rhaid nhw ennill yn fwy na Glasgow adre. Mae yna rownd arall dwi'n credu yn y gystadleuaeth Welsh Super Rugby Cymru Shield, yfes Shield? Ydy'r gemau dati o'r blaen, dwi wedi colli'n Dwi'n hafle meddwl ni. mai Pennod yn ar adre yn erbyn Gaerdydd. Dwi'n credu mae'r gwir o'r brif ddinas fydd yn fuddigol yn y gêm yna. Pennod, di dechrau'n dda'r tymor ma, bod nhw wedi methu cynnal y safon sydd angen nhw, felly dwi'n gweld Caerdydd yn ennill hwnna. Beth amdano ti? A wedyn, dwi'n cytuno. A wedyn Casnewydd adre yn erbyn Queens Gaerfyrddin. O, Casnewydd reit hawdd. A dwi'n cytuno, sori. Dwi'n braidd yn boring. A Pontypool adre yn erbyn Glenerbwy. Chydig bach o derby di hwnna, yndi? O dydd, y bragging rights Gwent yn y fantol dy Sadwrn. Sio ti'n gweld hwnna'n mynd? Na i mynd am Glenerbwy. Wel, ti'n gwybod beth, i wneud y bach yn exciting, a am Pontypool, bod y pŵl yr armi adre yn rhy grif i'r Steelmen. Ac i gorffen, Rygbi Gogledd Cymru yn chwarae yn Carwyn yn erbyn Llanymdyfri. Mae hwnna'n gêm dda, achos yn Llanymddyfri, byddwn ni'n ffyddiog mae'r tîm cartref yn ennill yn reit hawdd, ond dwi'n credu bod Llanymddyfri'n teithio'n reit dda a fydden nhw'n cipio'r fuddigoliaeth. Fel y gog yna i mynd am Rygbi Gogledd Cymru. Dyna ni, o'n i'n gobeithio bod ti'n gwneud hynny. Felly, wel, os lag os dim byd arall, Nick, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni unwaith eto, a gobeithio wythnos nesaf, fe gewn ni wythnos reit dawel. Fi ddim lot o bethau yn digwydd, ond ti byth yn gwybod gyda... Ti byth yn gwybod efo rygbi yn Cymru. A diolch yn fawr iawn i chi gyd adre am wylio neu gwrando, bod chi'n chwarae neu mynd i unrhyw rygbi penwythnos ma mwynhewch. Cofiwch yn dilyn ni ar gwefannau cymdeithasol yn yr wythnos le gollodd prif hyfforddwr Cymru, Warren Gatland i swydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Nos da. Nos da. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.